Tapi perempuan juga ketika nyuwun sewu sudah tidak benar itu ya berat. Makanya ini yang kita harus hati-hati. Allah memberi contoh kepada orang-orang kafir, imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini. Tapi fakhonata huma falam yukhniya anhuma minallahi syai'a wa qila dkhulan nar ma'ad dakhilin. Itu contoh yang perempuan gagal. Tapi perempuan yang sukses padahal suaminya itu enggak benar. Ada juga contohnya wa imra'ata Fir'aun. Sehingga di Indonesia alhamdulillah barokahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang pertama itu hampir jarang terjadi. Yang suaminya soleh, perempuannya tidak solihah itu jarang. Tapi kalau yang lelakinya tidak soleh, perempuannya tetap solihah itu banyak. Jadi alhamdulillah itu barokahnya Rasulullah SAW. Jadi kebalik kalau di Indonesia malah suaminya nggak benar, istrinya itu benar, solihah itu. Itu nggak benernya suami jenengan tuh cek sepele ini Fir'aun. Jadi di Quran itu cerita ada orang solihah itu istrinya Fir'aun, gak tanggung-tanggung, tapi termasuk legenda. Jadi intinya Quran itu sangat mengapresiasi kesalehannya orang perempuan sampai ada surat Nisa, ada surat Mumtahanah yang agak ekstrim ya surat Mujadilah ini. Ada yang baca Mujadilah, ada yang baca Mujadalah. Kalau Mujadilah berarti pakai isim fa'il, kalau Mujadalah pakai master. Nabi itu belum pernah dikalahkan sahabat. Tapi kalau sahabat perempuan itu komplain. Nabi kan ditanya, ya Rasulullah saya ini didihar suami saya. Ya kalau sudah didihar ya kamu haram, gak boleh kumpul dia. Yang benar ya Rasulullah, ini hukum Allah apa hukum jenengan? Puantah terus. Sampai Sayyidah Aisyah gak terima. Kamu harus berhenti bantah Rasulullah. Ini Rasulullah jangan kamu bantah. Selagi hukum itu belum dicabut, jenengan tak laporna Allah. Kanjeng Nabi dilawan. Akhirnya ya Allah nuruti. Makanya akhirnya dihar itu tidak sama dengan tolak. Mereka qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Terus dalam sejarah itu dereng ngenten hukum dirombak kecuali mergo dimone perempuan. Terus wae cara Pak Hasyim Muzadirian ora ono kiai goblok kecuali mergo disentak bojone. Terus saking tope niku dikomplain. Kanjeng Nabi, ini Rasulullah dikomplain. Tapi komplainnya saya ini sakit kula ijazahno jenengan. Terus pas dikomplain itu Nabi gak pati nurut. Terus perempuan ini pulang, namanya Khawlah binti Sa'labah. Pulang sujud, ya Allah ini ketentuan Rasulullah berdasar hukum adat. Beliau juga gak ngakui kalau itu dari hukum Allah. Memang Nabi itu ada beberapa hukum yang Nabi sendiri kalau ditanya, ada hukum fikih yang memang minallah, ini nggak bisa diotak-atik. Ada hukum yang dijalankan Nabi karena yang berjalan baru demikian. Ini mah agak jelimet di usul fikih. Yang nggak menekuni, saya mohon ini tidak jadi fitnah, memang seperti itu. Jadi misalnya ada hukum-hukum yang kata dalam Islam itu, kebaikan jahiliyah akan diteruskan dalam Islam dan keburukan jahiliyah akan dihentikan. Jadi kalau hukum jahiliyah itu bagus ya diteruskan. Makanya nikahul jahiliyah itu tidak ada yang dibatalkan oleh apa? Islam. Misalnya dua pasangan. Itu semua nikah kan zaman apa? Jahiliyah. Karena nikah itu bagus, ya Islam tidak perlu mentajdid lagi, memperbarui lagi. Nah, dihar itu zaman jahiliyah dianggap pantangan. Karena itu dianggap bagus, ya Islam mau menetapkan dihar itu mirip tolak. Tapi yang ini dikomplain sama Khawlah. Komplainnya nggak tanggung-tanggung. Dia ke kamar, sholat sebanyak-banyak. Protes hukum ini ya Allah tolong dibatalkan. Ini gue gara-gara kayak perhitungan ini gue kayak bujone ini gue ganteng sugih. Nah, jadi soal hasil kakean perhitungan. Tapi gak tanggung-tanggung. Maturi langsung be pengiran watastaki ilam. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Jadi Nabi itu debat. Nabi betul nate itu tamu lanang debat. Itu nate. Jadi nak ono kiai kalah mbek bojo meneh tek kiai Kanjeng Nabi pun dilawan. Makanya itu masyhur cerita itu di surat Mujadilah atau Mujadalah. Jadi qaulal lati tujadiluka. Jadi kalau pakai isim fa'il fa huwa mujadilun berhubung muannas fa hiya mujadilatun. Masdarnya mujadalah.
Ketika Umar radhiyallahu anhu jadi khalifah, ini Khawlah ini datang di tengah perjalanan yang panas dihentikan Umar. Itu diomongi kira-kira jam 11 sampai setengah telu meh dhuwur kuntek. Sampai Umar pamit, "Mbah niki kula badhe duriin. Waktune badhe telas." Pengawal Umar gak terima, "Engkau Amiril Mukminin, kenapa berhenti karena orang tua ini?" Terus kata Sayyidina Umar, "Atadrimanil ajus, kamu tahu orang tua ini siapa? Ini Khawlah binti Sa'labah. Sami'ahawah min fawqi sab'i samawat." Ini orang yang ketika protes didengar Allah dari langit 7. Ayasma'uha Allah wa la yasma'uha Umar. Allah aja mau mendengar, masa Umar tidak mau? Andai kan tidak ada sholat duhur, saya akan dengar sampai dia capek. Jadi sunnahnya kiai kalau istrinya ngomel tolong didengar sampai capek. Karena ijazahnya seperti itu. Tapi syarat perempuannya harus berkualitas kayak Khawlah binti Sa'labah. Jadi kalau protes itu pertama sujud dulu di kamar sampai Allah mendengar. Terus ini cerita-cerita perempuan. Jadi keliru lah kalau Islam kadang dituduh sebagai agama yang meminggirkan perempuan, itu keliru sekali. Karena di Quran saja ada surat Nisa, nggak ada surat Rijal. Ada surat Mumtahanah, ada yang baca Mumtahinah juga. Ada syarat Mujadilah atau Mujadalah. Ini surat-surat jelas bintangnya ini perempuan. Ya, tapi kadang-kadang yang mau coba wamratuhu hammalatal hatab fi jidiyalah, itu yang ini yang orang-orang gagal ini. Yang itu itu yang apes, itu yang cerita-cerita. Kalau namung badhe cerita sekedhik peran perempuan yang paling luar biasa dan dicatat sejarah dan tidak akan dilupakan itu pengetahuan Khadijah Kubro, pengetahuan Sayyidah Khadijah tentang Dalailun Nubuwah, tentang bukti-bukti kenabian. Dados dalam banyak literatur perempuan itu dibahas beberapa kali di Quran. Sing paling masyhur tentu Maryam. Wonten Imro'atu Fir'aun. Nak sing diceritakno beling padahal bojone saleh niku nggih Imro'atu Nuh dan Imro'atu Lut. Tapi niku mboten usah diceritakno, mergo niku sing perempuan gagal niku. Terus tapi kalau badhe cerita sekedhik, Sayyidah Khadijah niku garwani Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Beliau itu sudah baca buku banyak. Di antara yang dibaca niku referensi sing di dokumen pamannya, namanya Waraqah bin Naufal. Niku semua alamat kenabian itu ada. Ini ku diantarane calon nabi. Calon nabi itu pasti akan diperlakukan khusus oleh alam. Gini ku tudzilluhul ghamamah tuti'us sahaib. Sehingga beliau nyuruh pembantunya namanya Maisarah. Maisarah itu nama lelaki. Kalau di Arab Maisarah itu nama apa? Lelaki. Niku dikan ngawal nabi perjalanan teng Syam. Terus semua kriteria kenabian itu ada pada diri Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita akhirnya beliau yakin terus ngelamar. Terus riyen niku sing nglamar niku Khadijah. Lane Mbah Mun sering guyon niku alamate ulama iku warasatul anbiya niku kudune disenengi wong wedok aja seneng. Dadi disenengi iku gagah. Riyen Nabi Yusuf disenengi Zulaikha, Kanjeng Nabi disenengi Khadijah. Nak seneng sering kecewa. Singkat cerita setelah 15 tahun menikah, karena Nabi umur 25, Sayyidah Khadijah umur 40, 15 tahun menanti ini mboten jelas mengarah ke calon Nabi. Jadi alamat itu kok tidak muncul lagi. Singkat cerita, pas Nabi Yusuf 40, Nabi kaget, angsal wahyu, disebut Fazi'ah itu kaget. Akhirnya cerita tentang Khadijah. Sausé cerita tentang Khadijah ini sing agak unik. Dari sekian kriteria kenabian itu ditulis di buku. Tapi ada yang dipunyai hanya oleh perempuan. Terus para peneliti lelaki itu tidak punya itu hanya perempuan dokumennya. Ketika sudah jadi nabi ini Khadijah matur, ya Rasulullah atau ya Zauji, itu masih panggil ya Zauji. Nanti kalau teman kamu Jibril datang bilang ke saya. Walhasil malaikat Jibril ini rawuh. Ketika malaikat Jibril rawuh niki
Radi agak-agak gimana nih? Faka syafat ansaubiha. Buatan usah pikiran yang macam-macam. Barang sebagian tubuhnya dibuka, Khadijah tangklet. Jibril masih. Jari Nabi lari. Terus ditutup malih, ditanya. Jibril ijek. Sekarang datang lagi. Ternyata di antara dokumen yang dipunyai Sayyidah Khadijah, kalau Muhammad ini Nabi betul, maka malaikat itu cirinya, kalau melihat aurat perempuan itu lari. Makanya ini dokumen hanya khusus perempuan. Padahal Khadijah ini tidak tahu malaikat tidak tahu. Dan Nabi juga agak ngerti kalau posisinya dites. Jadi Nabi pas santai-santai mbek Khadijah bilang, engkau nak kancamu teko. Kalau mengistilahkan sohib hukum, kalau yang memberi wahyu kamu datang, bilang ke saya. Itu bukti seakurat-akuratnya. Kalau seorang nabi itu ummi itu makun tata terimal kita bualal iman, nabi ada tahu. Tapi definisi kenabian itu orang lain tahu semua. Maka kata para ulama, hampir semua ulama, andekan tareh itu menulis awaluman amana mutlakon, itu yang menang Khadijah, bukan Abu Bakar. Jadi partai perempuan yang menang. Jadi andekan cara penulisan sejarah itu siapa yang pertama iman secara mutlak, tidak melihat kelompok dan golongan, pasti yang menang itu Khadijah, seorang perempuan. Mau ini sengudang ibunya itu dia menang no partai perempuan. Dari kalau ini rada wedi. Nggih, yang jelas niki pertama dan terakhir kula nuruti mbah kula Mbah Jamil kalah tuwa. Nek karena saake muslimat. Saya itu diundang muslimat pusat beberapa kali dereng muni yo, ketoke kok ora ono sing luwih tuwa, dadi saged bali lho. Dadi dereng kula turuti hingga detik ini ketoke ora ono sing luwih tuwa dadi. Tapi nak diundang wong sepuh kan saged ngancam sithik-sithik. Kalau sederenge diundang untuk mriki ini diundang muslimat beberapa kali, tapi kalau dereng muni yo ketoke kok kata sing nom dadi. Nggih mbah mun dereng sepuh, Mbah Jamil buyut mek kula boten mbah, cuma kok bahasa buyut boten pati lazim dadi wong niku dulure buyut kula boten Mbah Malih pun buyut. Kula tak cerita. Jadi awaluman amana mutlakon itu harusnya Khadijah. Karena pertama yang diceritani kalau seorang nabi adalah Muhammad, bahkan sebelum nikah. Niku piyambake nikahi Kanjeng Nabi berdasar itu calon nabi karena beliau lama sekali belajar mbek Waraqah bin Naufal. Nah ini yang bunyai-bunyai juga harus tetap membaca. Karena ini temanya tafaqquh fiddin. Jadi membaca itu penting sekali. Sampai pengetahuan Khadijah itu pengetahuannya itu melampaui batas umurnya. Beliau menikahi Kanjeng Nabi berdasar referensi itu. Ketika yakin kalau Nabi adalah seorang Nabi, punya cara sendiri. Sehingga terus kata ulama, ketoke kok ora sopan wong wedok kok nomor 1, terus ditareh itu diistilahkan awaluman amana minar rijal Abu Bakar, wa minan nisa Khadijah, wa minas sibyan Ali, wa minal mawali Zaid bin Harisah. Niku mpun bahasa yang dipoles dengan kesopanan karena ketoke wong wedok kok nomor 1 kurang etis, terus partai minar rijal Abu Bakar, minan nisa Khadijah, minas sibyan itu Ali, minal mawali itu Zaid bin Harisah. Tapi andekan sejarah itu ditulis tanpa melihat golongan, tidak pakai kelompok lelaki, kelompok perempuan, kelompok anak-anak, pasti yang menang itu Khadijah. Jadi ini keunggulan perempuan. Tapi ada sisi lain yang mungkin ibu-ibu gak siap. Tafaqquh fiddin itu, Nabi itu istrinya banyak. Makanya benar Gus Yasin tadi, kalau tanya tugasnya punya ya apa? Yang proteksi suaminya kayak gitu. Saya pernah baca di kitab Fathul Bari, kenapa Nabi itu istrinya banyak? Itu diantaranya itu karena perempuan tuh orang paling nekat menceritakan jeleknya suami. Jadi kalau Nabi itu istrinya banyak, kalau beliau tidak soleh betul, pasti konangan. Karena perempuan pasti gak canggung-canggung menceritakan jeleknya suami. Nah ternyata dari sekian yang pernah dinikahi Nabi, semuanya solihah, semuanya kenangannya baik. Jadi rano sing cerita Nabi nak bengi turu ngorok ini buatan nanti. Aisyah yang paling cantik, ini sering ngetes Nabi ini tidur di depannya. Ini Aisyah, bukan Saudah, Aisyah. Ini ya Nabi tetap asik sholat. Padahal Aisyah itu istri paling cantik.
Ketika Aisyah mengganggu tidur di depannya Nabi malah ngendikan dari ini ata'abbadu li rabbi, aku mbarno tak salat. Sampai Sayyidah Aisyah ketika putus asa ngendikan fauqaddimu hawahu ala hawaya. Saya mengalahkan selera saya, mendahulukan selera beliau yang ingin sholat. Begitu juga Zainab, cantik. Itu ya punya wiridan-wiridan dari Nabi. Maimunah juga gitu. Nah itu andekan Nabi itu figur yang hanya soleh di luar, di dalam tidak soleh, pasti ini bocor. Siapa bisa nandingi perempuan? Pasti bocor. Tapi ternyata enggak. Makanya kata Ibnu Hajar al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari itu, adallu dalilin ala nubuwati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah cerita para istrinya. Padahal mereka banyak, artinya banyak itu ya cemburu, ya macam-macam. Harusnya karena cemburu ini kan terus ceritanya ngawur. Ternyata enggak juga. Itu betapa solehnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai dungo-dungo sing kados mara kuburan, iku yo baru kayak cemburu. Terus Nabi wae teng Sayyidah Aisyah terus keluar. Pikiran Aisyah pasti ke istri yang lain, ditututi. Terus jenengan gak ada mata-mata yo ono sanate. Jadi ditututi. Ditututi ternyata mboten pirsa Nabi kalau ditututi. Ternyata kalau malam niku nilii teng baki. Nilii teng baki assalamualaikum daraqaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Niku riwayat Sayyidah Aisyah berdasar cemburu. Gara-gara buntuti ini akhirnya riwayat. Oh ternyata bojoku nak dalu iku penggaweane maro kuburan. Terus begitu juga cerita-cerita yang lain. Belum masalah hukum. Dulu hukum itu tidak diketahui kalau tidak barokahnya perempuan-perempuan itu. Ada sahabat tuh agak usil. Gimana hukumnya mencium istri ketika Ramadan? Batal enggak ya? Sing ditakoki adalah jenis-jenis yang kayak Nabi itu ya kita serah nopo wis cara ngempet itu kuat lah. Tanya Maimunah, apalagi Saudah. Kata Maimunah, kalau ke saya kayaknya enggak. Yang potensi ya itu tanya ke Aisyah. Karena Aisyah ini paling cantik, paling muda. Akhirnya tanya. Dan dijawab oleh Aisyah, qabbalani Rasulullah wa waso'im. Nabi itu kalau puasa ya kadang mencium saya, Nabi tetap puasa. Akhirnya jadi fikih, qublatu zauji li zaujah itu tidak batal. Menciumnya suami ke istri itu asal mencium saja itu tidak batal. Jadi dokumentasi hukum fikhiyah itu semuanya itu terutama yang masail perempuan itu barokahnya perempuan-perempuan istrinya Nabi. Tadi benar yang dikatakan Gus Yassin, dokumentasi itu hanya ada di istri-istri Nabi. Makanya kata Ibnu Hajar al-Asqalani, andai kan tidak ada istrinya Nabi, maka dalailun nubuwah, kesolehan orang di rumah. Itu kan ukuran. Misalnya di luar kiai-kiai kadang ngetokno waroi zuhud, barang ning omah muangan tuh haduk. Jebule gayane mangan sithik iku mau jaim jaga imet tok. Ning jaba kadang-kadang maca ala kiai, serwapi juban, serbanan, seneng omah wis karo kantok ngalor itu. Nabi itu ndak, meskipun di rumah itu ya priayi. Karena Nabi itu istighya'nya minallah, jadi merasa enggak nyaman itu dengan Allah. Jadi beliau itu tetap sopan ketika di rumah. Di luar ya sholat, di rumah ya sholat, di luar ya ingat Allah, di dalam rumah ingat. Itu Nabi kalau mau sholat, itu senangnya bukan main. Itu yang cerita ya istrinya. Jadi Nabi itu kalau banyak masalah, itu keluar masuk, nggak tenang. Corong jauh nggak jenuh. Itu ketika ada adzan Nabi alhamdulillah, arifna ya Bilal. Alhamdulillah waktu sholat sudah masuk, arifna ya Bilal. Ayo cepat Bilal datang ke sini, saya ingin istirahat. Itu istrinya tahu bahwa Nabi itu hiburannya tidak dengan istri-istrinya, tapi dengan sholat. Oh istrinya sampean tetap nggak tahu kalau suaminya gitu, pasti tidak tahu karena tidak ada buktinya. Itu Nabi itu kalau belum sholat tuh keluar masuk. Tapi ketika waktu sholat terus arifna ya Bilal, ayo aku kasih istirahat Bilal. Tuh kalau mau sholat tuh senangnya bukan main. Makanya ngedikan waqurratu aini fisol. Dan itu kesaksian seorang perempuan. Itu nggak mungkin nggak benar itu karena tadi sekali nggak benar. Digeger. Corong Jawa dikeranyam kira-kira gitu. Jadi ini cerita-cerita unik yang mungkin harus dikaji ya karena ini disebut tafaqquh fiddin. Tapi kalau matur nuwun sangat memang yang terakhir kalau pesan tadi ibu itu madrasah pertama. Sehingga saya sendiri bisa gini dia barokahnya ibu. Semua orang lah punya di daerah kami apalagi di daerah punya ibunya ini ada Mbak Jamil, ada semuanya lah.
Ada ning ulfa kenangan kita ngaji ya sama ibu. Pasti mulai kecil tuh sama ibu. Anak saya bisa baca Quran tuh ya karena istri saya. Karena wong lanang bener Gus Yasin tadi. Fasul Masail jelimet-jelimet anak irung iso batak ora diulang. Jadi Fasul Masail gimana hukumnya sholat di Amerika? Puasa di Amerika yang siangnya kadang 19 jam. Gimana hukumnya sholat di bulan? Terus kiblatnya gimana? Apa mengkurep apa gimana? Wah anak era sama Quran di Barno. Nah ibunya kan ngomel. Bar maghrib didusi dicemplung terus pokoknya nang adus nang diulang ngaji. Akhirnya sama Quran. Jadi walhasil itu makanya Imam Syafi'i ngendikan al-madrasatul ula. Yang dikatakan madrasah pertama adalah seorang apa? Ibu. Makanya rata-rata anak Indonesia itu benci bapaknya. Itu juga didikan ibunya pasti. Jadi makanya resikonya. Oh ngerasani bapaknya kok ambek anaknya. Nah, itu yang madrasah agak bener kalau ini yang tapi saya pastikan semua putra kiai yang bisa baca Quran itu udah ada yang barokahnya bapak, mesti barokahnya. Niki Mbah Jamil sering cerita kula niku, pokoknya anakku iso mondok Mekah Madinah baru kayak tak ulang. Mergo anak abahe gampang nyepuro. Wong lanang iku mesti kula niku ngoten dilapori anak era sekolah nih santai jenenge wong lanang. Kan sepurane gede mbok dableke gede ra jelas wae wong lanang niku kan kemungkinane atine gede atau dableke gede. Tapi nek ibu-ibu kan wis ngomel. Dolanan diwamuk didusi kon ngaji. Nah, bapak wong lanang ora anak dolanan sowan nang wasi, bal-balan wasi. Sore surup mulai lambi dicoplok rusuh ya asik. Wong ibu-ibu kan ndak. Cara cacile kok anut bapak iku goblok kabeh aku yakin. Goblok kabeh. Tapi nggih ngoten misalnya anut ibuke nggih cerewet kabeh lan iki semua tengah-tengah. Tapi yang jelas Quran itu fair ya. Jadi cerita Imro'atan Nuh wa Imro'atan Lut. Tapi juga cerita Imro'atu Fir'aun. Artinya perempuan itu punya sejarah diasuh orang soleh nyun sewu gagal meskipun itu jumlahnya tidak banyak. Tapi juga punya sejarah diasuh orang nggak benar jadi perempuan yang luar biasa. Makanya kalau suwun tafaqquh fiddin ini utamanya ya mengkaji Quran lah. Karena Quran itu lengkap-lengkapnya kitab buah. Belum ada kitab suci mulai Zabur, Taurat, Injil selengkap apa? Al-Quran. Jadi kita tidak perlu berpikir kitab suci yang lain karena kita tidak tahu itu muharraf apa enggak. Karena kita Islam. Soal yang pengikut yang lain gimana? Tapi ini cerita sampai halal gini ya diceritakan Quran. Cerita wanita yang nyun sewu gagal padahal suaminya soleh, yaitu Imro'atan Nuh sama Imro'at apa? Lut. Tapi juga cerita perempuan tangguh padahal suaminya ini enggak soleh. Bahkan enggak soleh kelas atas Fir'aun. Buatan terima togel, buatan terima dadu, buatan terima narkoba ini ngaku pangeran. Niki sinten? Ewa semono niku nggih bojo salihah. Salihah standar dunia dan akhirat, buatan salihah standar organisasi. Niki salihah legal formal dunia akhirat Allah sing ngakuin. Ini kan luar biasa. Terus yang terakhir kalau cerita kersane untuk Barokah Asma binti Abi Bakar. Niku Nabi mau hijrah, andai kan nggak melibatkan perempuan itu tidak bisa. Karena Nabi ini hijrah itu kan sembunyi-sembunyi. Beliau itu sebagai manusia itu butuh makanan. Kalau dikirimkan lelaki itu dicurigai. Niku Asma pura-pura corong Jawa itu angon onto, yang onto ini empun perah, jenis yang susunya banyak karena di Arab itu onta itu otomatis juga sumber minuman bergizi. Niku pura-pura angon. Ternyata angonnya itu di kawasan yang dipakai sembunyi Kanjeng Nabi dan siapa? Abu Bakar. Dan jenenge wong wedok bener Gus Yasin tadi. Iku abah mangan ta ora Kanjeng Nabi mangan ta ora. Dadi yo nggawa bekal, digawono daharan, digawono roti macam-macam. Terakhir badhe hijrah. Ketika bekal ini nggak bisa dibawa Nabi dan Abu Bakar, akhirnya dia ini kepikiran, ini bisanya dibawa unta kalau ditali, dicancang ditali, diikat. Akhirnya Asma niki beliau punya sabuk ya, sabuk dari kain, ikat pinggang dari kain, terus disobek jadi dua, yang satu dipakai apa? Mengikat darahnya Nabi teng unta supaya nanti jadi bekal di jalan. Makanya Asma punya gelar Dzatin Nitaqon. Yang disebut Dzatin Nitaq. Perempuan yang bersejarah dalam hijrahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu luar biasa. Jadi Nabi di goa sembunyi itu yang nganterin makanan tuh Asma. Karena nggak dicurigai karena dia perempuan. Soro pikiran orang Arab, orang wedok bisa apa? Itu perempuan bisa apa?
Ternyata yang ngatur makanan, ngatur perjalanan hijrah termasuk bekal ini semuanya Asma binti sinten Abi Bakar. Jadi tafakuh fiddin saya mohon punya ibunya itu Pak Yainya juga cerita lah heroiknya perempuan-perempuan yang luar biasa. Cerita heroik tapi yang ikhlas, jangan cerita heroik ben sing wedok heroik terus sing lanang kongkang-kongkang rokokan. Kadang-kadang kiai nggih ngoten. Gerbunya ini sergem mulang, kiai ini biasanya menjagokan ya berkebunnya. Makanya di Indonesia banyak pondok yang pondok putrinya hidup, pondok cowoknya enggak hidup karena kiainya santai, bunyinya sing waras. Jadi ribet ya. Jadi memang lanang itu gitu. Kalau sing wedok tenanan, sing lanang itu sing santai. Jadi memang hidup itu tidak pernah sempurna, tapi bagus lah. Gak sempurna itu ya bagus karena jadi tawadhu. Terus, walhasil kalau cerita betapa perempuan itu dihormati di Quran. Dan itu detail. Allah kalau cerita perempuan itu detail. Mulai ceritanya tadi detail sekali. Makanya kalau belajar Musnad Ahmad itu diantaranya ada cerita Nisaul Ansor. Jadi ada beberapa juz yang memang hanya cerita tentang perempuan. Mulai komplainnya, misalnya rijalul la tulhim tijarah itu komplain. Ya Rasulullah dosanya perempuan apa? Kenapa tidak pernah didiskusikan oleh Quran? Quran itu fihi rijalu itu buna ya tataharus. Akhirnya dia dituruti mbek pangeran ana innal muslimina wal muslimat wal mu'minina. Itu komplain. Kalau enggak masuk itu ya komplain. Jadi segawane komplain. Makanya Pak Kiai harus siap. Kalau tidak komplain namanya enggak perempuan. Mulai dulu itu apa saja dikomplain ini apa dosa perempuan udah didiskusikan itu. Komplain. Wis pokoke ngoten niku ya diceritakno mbek Quran. Tapi kata Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari tadi, adallu dalilin ala nubuwati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam adalah cerita semua istrinya. Biasanya maru itu kan enggak cerita baik, doroh itu orang kalau nikah banyak, itu biasanya kan ceritanya semrawut. Tapi Nabi itu karena di rumah benar-benar soleh, hiburannya itu sholat, hiburannya itu religius. Istrinya Nabi itu nggak bisa berbuat apa. Ya memang bersaksi kalau beliau itu seorang Nabi. Itu kalau Aisyah cerita, Nabi kalau dengar adzan tuh senengnya bukan main. Sampai bilang ini waktu istirahat saya. Kalau malam itu istilahkan gitu. Dari ini ata'abbadu li rabbi, aku barno, aku tak sholat. Itu kalau sholat yang malam sampai pagi. Dan itu ketika di Aisyah bukan di Saudah. Kalau di Saudah mungkin para papa. Ya semanjan Saudah, ya mesti wae sholat ditinggal. Ini di cerita ini cerita Sayyidah Aisyah. Banyak kiai istrinya tidak tanci saja gak tahajud. Saya nak bojone ayu malah ora tau tahajud kan. Ini Sayyidah siapa? Aisyah. Zainab juga gitu. Setelah Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la, setelah Rasulullah itu kapundhut. Bahasa hadisnya intaqala ila rafiqil a'la. Niku Sayyidah Zainab tuh kalau wiridan di masjid tuh sampai kayak apa? Alasannya ya kenangannya sama Nabi. Beliau kerja jadi penenun, dijual, terus disodakohkan. Itu ketika ditanya, kenapa kamu suka sodakoh? Kata Nabi, yang paling cepat nyusul saya itu, yang paling sering apa? Sodakoh. Jadi semua, itu andaikan Nabi jadi figur yang nggak benar di dalam, itu pasti kenangan itu nggak terungkap. Tapi karena figur Nabi itu soleh di luar dan soleh di dalam, sehingga istri sebanyak itu kenangannya semuanya baik. Jadi intinya Islam juga mencatat kesaksian nubuah itu adalah sebagian besar juga dari seorang apa? Perempuan, termasuk dari Khadijah Kubra tadi. Jadi beliau menyuruh Maisarah itu Nabi ketika umur 25 tahun. Beliau sudah tahu kalau itu calon Nabi. Mutus Maisarah dan beliau memutuskan nikah dengan Nabi juga berdasar referensi itu. Makanya kata ulama, andekan awaluman amanah ditulis mutlakon tanpa embel-embel minar rijal, minan nisa, minar sibyan, maka pasti itu Khadijah. Tapi kalau jenengan mungkin terjemahnya pasti itu perempuan. Pasti itu Khadijah. Tapi kalau sampean kayak yang suka, pasti itu perempuan. Tapi yang benar dalam sejarah pasti itu Khadijah. Dan Khadijah itu seorang perempuan. Ini buatan maklaran tapi memang itu fakta. Banyak ngoten. Tapi ya perempuan ya tetap perempuan. Tapi Khadijah bisa gitu tuh baru kayak wong lanang. Jadi Warokoh bin Naufal. Makanya ada yang bilang ya Warokoh Khadijah pinter ngono itu mergo diulang Warokoh. Tapi Warokoh tetap kalah satu. Ketika Nabi jadi Nabi orang pertama yang diceritain itu Khadijah bukan Warokoh.
Wong kalian terus ulama debat itu Fasul Masail lah kira-kira itu. Kula pokoknya partai Warokoh, monggo ibu-ibu partai sinten Khadijah. Tapi yang didokumentasi secara akhlak kita sebenarnya sopan kabeh disebut awaluman amana minar rijal Abu Bakar wa minan nisa Khadijah wa minas sibyan Ali wa minal mawali Zaid bin Harisa supaya semuanya awal. Kayak model sekarang lah, kayak ketua NU itu kan tidak ada wakil. Soalnya ki sepuh kok wakil gak ngergani kan ketua. Itu juga bagian dari adab. Kan gak etis kan misalnya ketuanya siapa terus wakilnya ternyata ki alim sepuh, wakilnya wong alim kok wakil, sepuh kok wakil. Sekarang di struktur organisasi kan semuanya kan ketua. Jadi kayak ya di PBNU, di PP, ya semuanya modelnya gitu. Itu termasuk terinspirasi tadi untuk mengukur awaluman amanah supaya semuanya awal disebut awaluman amanah apa? Minar rijal, Abu Bakar wa minan nisa, terus wa minas sibyan. Ini kalau wawas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Bukhari saking seneng ini nampun ngaji ini wa qara adzalikal yauma lil ghuraba khamsami ati hadisin wa tasaddaqa bi salasimi ati dirhamin. Niku kula sering lampahi, kula nu sering maos hadis badhe niku nggih beberapa santri tak kei dhuwit. Niku mboten cerita sombong mboten. Riyen niku kiai nak ngaji ku suweneng mergo diparingi pangeran mulang. Niku saking senenge terus ngekeki dhuwit santri-santri. Mboten arep-arep dikeki malah ngekeki. Mergo wong trimo zaman akhir nafsu kathah coba kathah kok mulang niku saking senenge badhe mulang niku santri do dikei dhuwit ya sampean aku niru Imam Bukhari nak bar mulang berarti niki cerita tenan mboten wa qara adzalikal yauma lil ghurba khamsami ati hadisin wa tasaddaqa bisala simiati napa dir nggih ngoten mawon nggih kersane barokah buat oh, wonten Habib Hasan. Kalau tak terusno hadis Habib. Monggo Habib. Pakai. Ya niki kalian ngentosi Habib Hasan, mun sampean tengok-tengok ngomong karek ngrungokno. Nak eling ya dieling-eling, nak lali biasa lali tenang mawon. Lali ana dalile al insan mahalul khata' wan nisa. Berarti sing sesuai dalil jenengan. Malah nak ilingan gak sesuai napa? Dalil. Kula nanti diomongi tiyang ngoten. Gus jenengan mek kula niku cara hadis persis kula. Lah piye jenengan ilingan padahal hadisnya al-insan makhlul khata. Wa nisyan. Dadi semakin sering lalinan semakin persis riwayat niku. Wah, ya ribet nak diatur kok. Ribet. Niki cerita-cerita sayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng umate. Umat iku sebelingi pol. Niku Nabi cek ngendikan ya Rabbi ummati ummate kula iku piye? Terus fayaqul intolik fa akhrij mangkana fi qalbi adna misqali habbati khardalin min imanin minan. Dadi wong sing apike sak khardal sak wiji sawi ora genep sak ngisore neh iku asal gak ada iman tetep berhak metu saking neraka. Jadi kalau suwun nak jenengan kancanan tiyang fasik bina tiyang fasik iku aja krana hadun nafsi mergo sejenis. Enak kancanan wong fasik iso nakal bareng ampun. Mergo piye-piye wong fasik sing beto iman niku tiyang sing berhak untuk syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suma'udur rabi'ah. Terus Nabi matur malih teng pangeran padahal tiyang wau mun do disyafaati. Suma akhiru lahu sajidan fayaqulu ya Muhammad irfa' ra'sak wasal waqul yusma wasal tu'ta wasfa tu syafa'. Ya Muhammad kowe ngomong apa usul apa wae tak turuti. Kowe matur apa wae tak turuti. Fa'aqulu ya Rabbi idzanni fi man qala la ilaha illallah. Fa'aqulu wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati la ukhrijanna minha man qala la ilaha. Kalau tak cerita tentang kalimat la ilaha illallah. Malaikat jengben sampean tak warai nak ngadepi malaikat. Ngadepi malaikat itu gampang. Malaikat itu tiange tulus, mboten bisa ora iso bodoni. Ana wong ku salahe iku 99 bok. Terus setiap bok itu madul basor, sepandang mata melihat. Iso mbok bayangno. Terus bareng ape mlebu neraka, dia ini yakin mlebu neraka dawuhe pangeran, gak kowe ndek keapian. Niku keapiane mau sadah jam sak bok kecil. Jadi sing bok kesalahane iku madul basor sepandang mata napa? Melihat. Jumlahe jek 90 napa? 9. 99 bok wis ngebeki kudus kan.
Dimusuhi sak jam cilik, ditokoh cilik sak ada jam tangan, buatan jam dinding. Utawa jam napa? Sing gede ning masjid-masjid itu. Jam tangan. Nah, tapi terus bok kesalahannya itu berjuta-juta ditulis. Terus timbangan apik mau tulisannya Allah la ilaha illallah. Malaikat diteror ambek tukang sing apik. Kowe wani gak mempertimbangno Allah. Malaikat boten wonten Gusti. Lana dilu bismika sean, saya tidak akan membandingkan nama engkau dengan apapun. Ya wis nak ngono abot kesalahan iku. Nggih abot jenengan, ya wis swarga. Lho, kula bagian hadis ngoten-ngoten mawon sing gampang-gampang. Sampeyan delok nek percaya teng kitab Sayyid Muhammad Abdul Farad napa teng Musnad Ahmad. Musnad Ahmad regane larang ki malah larang 2.700.000. Nah Abdul Farad kan mau 200.000 lah. Lah niku mun diceritakno Sayyid Muhammad teng Abdul napa? Farad. Melok bab fadilah la ilaha illallah. Bab bitokoh niku bok. Jadi misalnya ana wong 1000 ngundang kula, ambek Mbah Mun sitok, menang pundi? Mbah Mun kan tulisan elek jutaan. Piye-piye iku makhluk kabeh, khotiah iku makhluk. Sitok ana asmane Allah. Malaikat takoki, kowe wani gak mempertimbangkan Allah? Boten wonten Gusti. Wah akhire fatwa sati sijilat timbangan elek ku walah. Terus dawuhe Kanjeng Nabi, fala yaskulu ma asmillahi ta'ala syai'un. Kabeh dibanding asmane Allah ora ana papane. Mulane nek ape mati tak ijazah muni Allah, seneng ati ben kalah kabeh. Tapi dasar utangnya akeh pe mati muni sertifikat gadean. Wasiate ku surat utang kabeh. Tapi ya apik cek eling napa? Terus logika, iki logikane malaikat wae iki. Khotiat kaya apa akiye iku makhluk. Kaya apa sithike lafat Allah iku Allah. Allah itu enggak bisa diperbandingkan. Malane mangkola lail wa tadakhalal jannah. Niki penting kula aturaken. Malane wong ngaji lah ben mboten duwe semangat kebencian teng tiang-tiang mau perkara tahu salah niki hadis sahih. Wa sing diwaos ya bidin betoye Abdurrahman Segaf sedanten maos niku jelas wonten hadis fa akhrid mangkana fi qalbi adna misqali habbati khardalin min imanin niku tetep fa akhridhu minan nar. Sinten mawon sing gadah iman teng Allah teng Rasulullah tetep berhak dadi ahli napa? Swarga. Niki kalian ngenteni Habib Hasan iki order Habib Muhammad. Pun rawuh niki. Waduh. Wes kula waca mawon wes sampean ra paham lah rungokno mawon. Mau dawuhe Habib Abu Bakar Sekaf ke. Pokoke ngaji Bukhari ana sing paham ana sing ora, nek sing paham ya alhamdulillah, sing ora ya khas kita sebagai manusia iku ora paham. Mulane nggih enak lah, mboten paham nggih sae. Dadi wong alim nggih rugi yo. Wong alim mlebu swarga, mengki gelombang kedua sing seneng wong alim ra ngalim lah swarga. Jebule padha wae. Dadi sampeyan wong alim-alim nek swarga ya rada rugi, sinaune tewenanan. Para wong alim mlebu swarga. Pertama kaya-kaya utop, jebule gelombang kedua dan para muhibbinya. Lah terus Islam itu gampang nggih. Kanjeng Nabi rek gak ngarah kesaingan saene. Ngono almar'u ma'aman ahabba, anta ma'aman. Riyen sahabat-sahabat nggih putus asa. Wonten tiyang nek ketemu Nabi delok Nabi terus. Ditakoki kan aku kok tenanan, mumpung teng donya ya Rasulullah. Lah kena apa? Lah teng akhirat kemungkinane kula mlebu neraka, mboten roh jenengan. Utawa kula teng swarga nggih beda kelas, nggih mboten roh jenengan. Mumpung teng donya kula tak entek-entekno delok jenengan. Ya ben Nabi gak kene akhirat lah anta ma'am. Tapi hadis niki cerita, muga-muga cerita niki salah. Cerita kula muga-muga salah, tapi bener. Dawe Habib Zain bin Semit ngeten, hadza targhib wa tahdhir. Ini hadis bisyarah tapi sekaligus tahdhir. Tahdhir itu medeni. Saiki ngene. Ana pengajian sholawatan kon bayar 500.000. Ki teko to. Mboten jawab mon. Mboten kan? Tapi nek ana artis wayu kon bayar ki teko to ora? Mboten misal. Nek kowe teko almarhum aman habas sing hakikat mbok senengi sapa? Ukuran seneng sing wani bayar ta sing ra wani bayar? Jangan-jangan kowe nak seneng kaapian iku mergo gratis. Nak seneng elek, bayarlah mbok lakoni. Lah ngono iku kowe senenge ning sapa berarti?
Iku tahdzir. Ya cerita ae cerita. Ben sampean ora men almarhum anak habba wae dadi. Mulane kula nate nggih gerakan. Sakjane Jumatan bayar ku apik. Go iling-ilingan, kula seneng Gusti Jumatan. Bayarlah tak lakoni kok. Tapi ketawe kok ora. Tapi ajane sekali-kali lah. Kalau mau nate jajal, Jumatan sangu saya ketahui nggih nate 1.000 nggih nate. Iku lucu-lucunan enak seneng iku bayar. Kalau nyumbang masjid nggih seneng. Sing sering. Nggih kula nak nyumbang mboten krana niat infak mboten. Gusti, paling gak ana definisi seneng wani urun kula pun nate. Mboten nyinderi cerita mawon mboten cerita mawon. Dadi almarhum aman ahabba. Wis ngene wae, kowe seneng rondo ayu nyalami templek 1 juta akeh to ora? Gak jawab. Sithik kan? Kowe seneng kiai nyalami templek 1 juta. Rondo abot terus. Lah terus kowe iku sampean pecinta rondo pencinta kiai. Monggo Habib Hasan, masyaallah lan wasallam. Mboten langsung mawon iki mun kesel niki mun. Habib Hasan. Monggo Habib. Ahlan wasallam. Mboten. Beri. Yes, terakhir wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatani habibatani ilar rahman. Wonten 2 kalimat sing sangat disenengi Allah. Nggih mergo habiban niku sigat mubalaghah banget disenengi kalian Allah Subhanahu wa taala. Khafifatani alal lisan nak di ngendikakno nggih gambel saqilatani fil mizan. Timbangan niku ngebegi ge wau. Nak kowe dhe salah apapun jutaan salahmu piye-piye iku jenenge makhluk. Sementara asmane Allah asma sing malaikat ora wani tidak mempertimbangkan. Mulane mizan sing ana asmane Allah ana atas bae fala yaskulu ma asmillahi taala apa syai'un. Tidak ada sesuatu sing ngalahno bobote kalimat la ilaha illallah. Mulane saqilatani fil mizan. Mulane masyhur wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan au tamlau ma bainas sama'in wal. Terus Imam Bukhari ini enggak pernah menulis 1 hadis kecuali sebelum itu disolati 2 rakaat. Terus setelah memenuhi kualifikasi sahih, yes, saya ulang lagi guys, setelah memenuhi kualifikasi sahih, niku beliau niku salat riyin. Wa shallaitu rakaaten. Dan salatnya niku mboten tangi turu wadus riyin. Terus salat niku sayene senajan to jenengan mboten junub, niku sayene niku adus junub. Anggap mawon kados dosa, mboten dosa tapi kados napa? Dosa. Terus memang syarat-syarate salat tobat iku diantaranipun dawuh para ulama ken adus kados aduse tiyang napa? Junub. Mulane dawuh Imam Bukhari illah tasaltu qabla dzalika wa shallaitu rakaaten. Tentu kita sepakat sebetulnya tanpa mandi itu sudah sah. Tapi kersane ziyadatut tathir niku mandiriin. Wa anil Bukhari qol sannaftul jami'a min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Terus kitab Bukhari itu disortir saking 600.000 hadis. Jadi hadis yang berseliweran wonten sing hok niku maudhu, wonten sing dhaif setengah dhaif niku disortir saking 600.000 ngantos akhirnya dados 16.000. Nak boten mukarrar niku ngendikane ulama sekitar 6.000. Niku disortir, dikumpulno, diteliti dalam waktu 16 tahun. Ini penting kula aturaken kula wau matur teng Habib Abdurrahman Segaf. Misale jenengan kancanan wong fasik. Niku aja sampai sampean kancanan niku mergo seneng khadun nafsi ku ampun. Tapi mergo piye-piye Nabi itu tesih saged nyafaati tiyang sing wau sing diwaos bareng-bareng sing kaapiane mu adna min khordalah. Dadi wonten khordalah, wonten sing adna min khordalah. Ternyata niku nggih diakoni mbek umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kita ngancani wong sing macem-macem niku mergo kabeh iku melok berhak untuk syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yen niku syafaati li ahlil kabair min mati. Wow, didawakan adna, bahkan selebih kecil daripada nopo
Dalah niku asal gada iman niku Nabi tetep jeng ben matur teng pangeran kersane ditokno saking napa neraka. Wau hadis sing diwaos. Terus niki cerita legitimasi. Riyen niki cerita riyen, mboten cerita saniki. Riyen niku ana ulama top niku sing nyertifikasi mboten MUI mboten kemenak. Tapi langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi misalnya wonten gosip iki kiai top, iki kiai kondang. Niku ulama-ulama sing wali-wali itu terus ngipi ketemu Nabi. Sing kesana Kanjeng Nabi. Nah, sampeyan saiki ngenteni disana Nabi yo taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Nah, kula cerita niki. Ra'aitul Bukhari ya fil manam khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu yamsi. Fakullama rafa'an nabiyyu qadamahu wa doa Abu Abdillah qadamahu fi dzalikal mauti'. Terus ada ulama ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi itu menginjakkan kaki di sisi tempat. Lah niku sing pas nate diliwati Nabi, sing diinjek Nabi di delamaan yang sama, di kaki yang sama niku diliwati Imam Bukhari. Artinya hadis Imam Bukhari bener-bener persis kaya sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Terus niku riyen niku nak wonten tiyang rodok-rodok hasud, rodok-rodok ra percaya, iku yo ijek wali, sing percaya iku yo wali, sing rapati percaya wali. Dadi akhirnya sing rapati percaya sing wali iki sing ngelingno Kanjeng Nabi. Riyen ketika kitab Ihya muncul niku sing rapati percaya nggih kathah. Kitab kok tasawuf tok hadise rodok bulet. Lha niku sing nakzir cara pondok keamanane. Niku ngipi ketemu Rasulullah niku dia terus ditakzir. Akhirnya tangi tobat ngakoni Imam sinten? Ghazali. Lah niku wonten ulama malih ngipi. Kanjeng Nabi nate dawuh. Dawuhe cara saiki ra dikontroversi. Dawuhe niku ulama umati ka ambiyai Bani Israil. Kualitas ulama umatku iku setingkat Nabi Bani Israil. Niku memicu Nabi Musa tersinggung. Wong aku iku nabi kok dipadakno kiai. Niku wonten ulama sing ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku pinggire Nabi Musa. Dewe Nabi Musa tenane mosok umatmu iku pinter koyo nabi, kiai yo kiai, nabi yo nabi. Terus Kanjeng Nabi dawuh, aku celokno Ghazali. Gitu, ya tentu sing pantes diduni Imam Ghazali mboten jenengan. Jenengan wis maca Mabadik Fiqhiyah mbek Lala Roksun Sirah ngoten mawon. Imam Ghazali rawuh Nabi Musa iku ya unik kok. Cara Jawa niku jenengem sapa? Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Jenengku Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Nabi Musa mulai tersinggung. Ngene kok koyo nabi, ditakoki jenenge ngomong kayak kedawan. Mulai terus Imam Ghazali ngendikan nak kula matur jenengan kedawan iku jek pantes wong jenengan manusa. Jenengan nambek pangeran sing ya alamu sirra wa akhfa mau kedawan. Apa iku? Wa matil kabiyamini kaya Musa. Pangeran mau takok sing mbok gawa iku apa sa? Jawab jenengan kedawan. Qala hiya asoya atawakkau alaiha wa husyubiya ala gunami wal yafiha ma'aribu ukhra. Niku tongkat Gusti. Nggih kena tak nggo mlaku-mlaku, nggo jupuk apa godhong wit. Dan terakhir sik muni waliya fiha ma'arifu ukhra, pangeran diterangno dan lain-lain. Dadi Nabi Musa iku ya rada piye. Wong pangeran diterangno dan lain. Akhirnya Nabi Musa mantuk-mantuk. Iya, umatem pancen pinter tenan ka ambiya ibane. Imam Ghazali lho niku, mboten jenengan. Tapi riyen niku lazim. Dadi kalau ada ulama top niku dikonfirmasi kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Imam Bukhari niku wonten ulama sing ngipi Ra'aitul Bukhari ya fil manam khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam wan nabiyyu yamshi fakullama rafa'an nabiyyu qadamahu wa doa Abu Abdillah qadamahu fi dzalikal maut. Terus wonten masalah al-jarhu wa ta'dil. Wonten tiyang niku saleh atau maksiat. Terus ngriwayatno hadis. Sakjane nak ndelok saleh iku sae, tapi biasane wong saleh ora pati seneng sinau. Dikandani wong yang ngandel. Ora pati iso suudon sithik-sithik. Padahal ning bab hadis kudu ana al-jarhu wa ta'dil. Iki maca kitab ku tamatan ndi? Zaman sekolah sering munggah apa sering ra munggah. Terus ketika diceluk Gus mergo anake kiai ta mergo pinter kaya abahe.
Dikonfirmasi setengah-setengah suudzon tapi ini udah deno sae. Lah niki nek wong saleh boten kandhani wong kala Rasulullah yang ngandel dikandhani apa yang ngandel. Akhirnya dados hadis maudhu. Mulane dawuh Imam Malik, saya ketemu orang soleh 100 di Medina. Lawi tuminu ala baitil mal la taman. Andai kan dipercaya ngelola baitul mal enggak pernah korupsi. Tapi ma akhadtu minhum al hadis, saya enggak pernah ngaji sama mereka. 5 daya Malik qal laisu min ahli, karena mereka gak tahu ngaji, muk soleh tok. Sampeyan ning masjid itikaf, bariku mulai wis ngono-ngono tok. Bareng maca yo ruwet. Maca hadis anna muadzan am kauman. Muat utawa kaum. Bareng maca bingung takok. Muat am kaum jebule amma kauman diwaca am kauman. Muat ngimami kaum, mulai maca muadzan am kauman. Sing ditakok yo bingung, sing takok yo bingung. Adiku. Nah, terus niki sing masalah napa? Sing masalah al-jarhu wa ta'dil. Dados Imam Bukhari niku derekno Kanjeng Nabi dan dia bawa khirbah. Khirbah niku peso kecil. Sing yudafi'u anin Nabi, sing dengan peso iku dekne nglindungi Kanjeng Nabi. Niku nunjukno nek Imam Bukhari mensortir hadis-hadis mau napa mensortir atau menghilangkan hadis-hadis napa mau itu. Terus kalau waca malih ya. Sami itu Aba Zaidin Al-Maruzi yaqul kuntu naiman baina rukni wal maqam. Pokoke ketiduran antara rukun wal maqam. Pokoke pinggire Ka'bah ngoten mawon. Kok sampean takok rukun niku apa, maqam apa ribet. Fara'aitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam faqala li niki Al-Maruzi terkenal ahli fikih. Ya Aba Zaidin ilama tadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Niki kersane jenengan tambah seneng dari akan Bukhari teng Majlis Habibiddin. Niki termasuk Fadhailul Bukhari. Cung kowe kok amen sinau kitab Imam Syafi'i wae. Kowe sinau kitabku iku kapan? Ila mata tadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Fakultu ya Rasulullah wa ma kitabuk. Lah terus kitab jenengan nopo? Jenengan boten nate ngarang kitab. Kanjeng Nabi la yaqra wala yak. Qal Jami'u Muhammad bin Ismail. Kitabku iku kitab sing dikarang Muhammad bin Ismail. Maksudnya guys, apa Sahih apa? Bukhari. Jadi Imam Bukhari asmane Muhammad bin sinten? Ismail. Terus tiang sing sering sinau kitab Imam Syafi'i wae cek ditegur Kanjeng Nabi kon sinau Bukhari. Nah sampean nang ngarah ditegur anan terus orang ngarah ngipi ketemu Nabi. Ketemu mudin wis apik. Serang arah. Mulane sampean salah ora roh, ora tau ditegur Kanjeng Nabi. Riyen mboten ulama sing rodok hasud mawon isih wali. Riyen wonten ulama ra dihasud mbek Imam Ghazali. Niku sing ngelingno Kanjeng Nabi. Lho wong ngipi ketemu Nabi ku keramat apa mboten? Ya keramat. Padahal ya ra dihasud, tapi hasudnya ulama itu biasanya namung sentimen-sentimen kecil ya bawaan tonggon, bawaan ya iku khas lah. Niku pun nak dawuh Mbah Mun niku wong kudu hasud. Wis mbok ilang-ilang ra iso. Niku dawuh Mbah Mun. Mergo Allah dawuh wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Sifat hasud itu dijabat nek wis mlebu swarga. Nek ning donya mek pangeran dibaro ben ra diseru-seru sithik ngoten urip. Mergo Allah dawuh wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan iku jemben ning swarga. Wong hasute dilangi iku nek wis nang napa? Swarga. Nek teng donya kira dihasud. Lan jare bapak, ana kiai wis tuwa istiqomah ngimami masjid. Ndekne bangga hak kodo aku jare istiqomah. Ya mau digenti iku jare. Lah terus ribet. Ora mbok arani istiqomah ngimami terus, mbok arani positif akhirnya ra ono regenerasi. Yang mulane cara kitab hikam ngendikan manusa iku sapa? Manusa mangkanat mahasinuhu masawiya, faqih fala takunu masawihi masawiya. Manusa wong sing pas apik wae elek, apa meneh pas kados kula wonten mulang. Sawangane ya apik. Iki kula nggih ngrasa dosa. Kula ngrasa sulada kalian Habib Muhammad, kalian Habib Bidin. Nggih ngrasa dosa. Mestine pantese niku kula sing ngrungokno. Tapi kula nggih ngrasa bener, mung dikongkon ya nurut ngono ae. Tapi ya ana eleke. Kula nu sering darani pinter. Nggih kadang nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Tapi sing darani goblok nggih kula seneng, wong goblok kula seneng. Tak anggap tawadhu, gurune pinter kok disaingi pinter, apa teh apik. Iso wae murid sing goblok. Iku bener. Kok takoki kenapa nyo goblok? Mboten pengen nyaingi Mbah Mun. Mergo kula ndek kanca teng sarang ora dikacau kanca kula.
Gus, kowe udah soleh nemen-nemen. Lah kena apa? Sok nak soleh nemen-nemen, swargane jenengan apa Mbah Mun gak enak Gus sungkan. Soleh biasa wae, kok ben tetep awor aku ngopi-ngopi. Tangan-tangan yo bener. Lho sampean misale ning donya bosone elek cerewet, bareng ning swarga widadari ayu jajar Mbah Mun. Melengker terus bingung. Tapi nak swargamu ekonomi kan sawar padha gak jelas sih. Terus kadang itu goblok yo penting ben tawadhu napa. Kulo ndek kanca ku ora tau maca kitab gedhe tak takoki kenapa ora maca kitab gedhe. Sungkan Gus riyen Mbah Mun maca Wahab dadi kula cukup jurimiah mawon. Ya sajane ambek ra iso tapi kan saged di cari justifikasi ini nak sawangane ku krana napa? Tawadhu. Terus ini cerita. Terus Imam Bukhari niku legitimasi ini selain memenuhi kualifikasi ilmiah, niku pun dilegitimasi kalian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niku ulama-ulama seangkatan beliau, niku do sering ngipi ketemu Rasulullah sampai Rasulullah ngendikan ilama tadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Sampai kapan kowe mau mengkaji kitab fikih Syafi'i tapi ora tau mengkaji kitabku? Napa kitab jenengan? Nabi jawab, kitab sing dikarang Muhammad bin Ismail napa Al-Bukhari. Sekolah waos nggih kersane jenengan dutang jasa bi ibidin niki ben tau roh sejarah Imam Bukhari sing resmi. Resmi tenan niki saking kitab sing dikarang Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Asqalani ini gurune Imam Zakaria Al-Ansori. Dadi gurune Syekhul Islam Zakaria Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori udah di ulama paling sial sak donya. Dia guru kereng alim, dia murid alim. Mulane dekne akhirnya katut alim. Dia ini rapati pinter, tapi ora kok sampean yo pinter tapi rapati pinter. Gurune niku nak ngaji, niku dekne kon maca. Dadi anggere ngaji yo sumpek mergo kon maca. Bareng dekne dadi kiai dia murid pinter cerdas jenenge Ibnu Hajar Al-Hitami. Nak ape mulang isin, mergo muridnya pinter. Dadi nak maca am kauman konangan. Akhirnya adekne pas ngaji yo sinau, pas sampai mulang yo sinau. Dia murid pinter yo ribet. Mbah Mun sering cerita, dia murid pinter yo susah, mergo nak salah ketara. Dia murid goblok yo susah, kiai kok murid goblok kabeh. Lane kados niki mun sedengan nggih sing pinter mun enten, sing goblok mun enten niki mun lengkap niki mun sae lah. Lan kula nu bangga dadi kiai ku bangga. Murid goblok nggih kathah, murid pinter nggih. Ya ana lan kathah kaya ora. Mun jenengan sing syukur mawon. Walhasil niku dianggap kabeh niku sae. Nggih kabeh niku napa? Sae mergo kabeh berhak untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki cerita fitnah. Akhirnya Imam Bukhari niku populer. Kondang. Sangger wong kondang top iku ya ana sing hasud. Walhasil beliau rawuh teng Khortangka, nak tengene harokate kitab Sayyid Muhammad itu di harokati Khortanak atau Khortangka. Rawuh teng daerah niku beberapa mil itu orang sudah berdiri semua menyambut kedatangan Imam sinten Bukhari karena beliau mau pulang ke kampung halaman teng Uzbek. Niku memicu niki cerita jujur mawon, memicu hasute tiang-tiang tertentu sing sentimen. Niku dites kalian 100 ulama ahli hadis sana tuh diolak-walik. Wes dites lulus, akhirnya diprovokasi. Niki cerita. Diprovokasi wonten tiyang nggunjengno, omongane rapati jelas, mike ya rapati jelas, ora saniki mike rapati jelas. Quran niku sepundi? Riyen niku angger ulama ku diuji ditakoki Quran niku sepundi? Imam Bukhari ajamane jawab kalamu wa ghairu makhluk. Terus wonten sing tangket, lah nek kertas cetakane. Ya wong jenenge cetakan kertas ya makhluk. Tapi terus gosip tem guri-guri iku Imam Bukhari darani kalamu wa niku makhluk. Geger diprovokasi akhirnya diusir saking daerah mriku. Dadi mulya sediluk kena kasus. Di kasus. Ya wis cobane sinten Imam? Cobane Imam Bukhari. Akhirnya babake memberi penjelasan. Inna Muhammad bin Ismail yaqul lafzi bil Qur'an makhluk. Falamma hadaral majlis qoma ilaihi rajulun faqala ya Aba Abdillah ma taqulu fil lafzi bil Qur'an makhluk aw huwa ghairu makhluk. Fa'aradu anul Bukhari wa lam yujibhu salasan. Fa'alaha alaihi faqala al-Bukhari al-Qur'an kalam wa ghairu makhluk. Tapi intine niku mulai riyen niku nggih. Pas rame-rame ana wong takok terus remang-remang dadi gosip niku terus dadi fitnah.